Hai duhdawtmi nan zatin cibai sal le tuiṭum khal hi tihang thawte ka run suang leh sal ding ih a ngainatu pawl hrang ih thaw em em mai-an tihang thawte ka run suang leh sal ding ih hihi vainim a si. Vainim hi hmaisa in ka run suang ta ih an hmin zik rero thlang. Himi vainim ah hin soda malte ka run thlah ta. Awle tu cu vainim te pawl hi an ra hmin ṭheh thlang ih ruangah mai-an hlamhmai hna hi ka run thlah mei. Vainim te thawn ka run suang ding ih thaw nasa ding. Tihin ka vun cok ṭheh hnuah cite ka thlah ih, cule hihi hmehhannak ai ah himi te hi ka run hmang ding. Cetta hmoh vek a hmoh cia lo malte hi hitivek pum deuh hrilhri hin in an tuah ih ti, cetta hmoh deuh hi si mei. Hmehhannak ai ih an hman ṭheumi a si. Ka run thlah. Cule himi hi khasuanrang le sawhching malte ka phom tlanmi a si ih ka run thlah. Duhdan hi a bang awk ṭheu lo ih ruangah duh lo ahcun thlah lo khal e a theih thotho. Zianghman rawi loin vainim le hlamhmai hnah lawng hang fim tein kan in duh a si khal e a ngah thotho, mai duhdan tete ih suan a si mei. Cule hitihin ka run suang lawk ih an ra hmin ṭheh thlang tiin a netabik ah simbawng hi ka run thlah ih ka simbawng hi ka hman har deuh ih ruangah an ra vuai zik thlang ih ruangah a rong te tla hi an ra mawi cia nawn lo. Cule remhmui te um sehla ti, remhmui te vun thlah hin a thaw sinsin ding. Remhmui thlah lo khal a si le thaw thotho a duhtu ih hrangah cun ti. Thil dang thlah kan duh bet ih kan thlah dingmi te pawl tla an remcang a si ahcun hitawk ah hin ti, alu, samṭawk, bawkbawn, rawtuai, behrum, cingit, baibing, remhmui, cule voksa kan ei a si khal le sathu khal thlah sehla a theih thotho, mai duhdan tein a um sunmi te pawl thawn thaw ding ih suan a si mei. Hi suan dingmi te pawl khal sehla ti famkim te ih neih le suan hi a rak ol ṭheu lo ih ruangah, neih sunmi te in thaw tein, suan a theih thotho ih a duhtu ih hrangah thaw em em mai-an le vainim tihang thawte kan ngah thlang thaw nasa ding. Hihi arsa a si ih a kawng, a thla le a ke tite pawl hi ka vun kiau ta ding. Cite, aieng, ayangṭim hmoh, cetta hmoh, pengan piai maw, soy sauce le khasuan sen, khasuan rang, sawhching ka phommi te ka rawi ih siti ka toih leh ih ka vun cok khawm ṭheh ta kei ka kiau ding a si. Himi hi rum deuh kan duh a si le cu rum deuh ih kiau khal a thei ih cun a ticom kan duh a si ahcun in, a malte a rum zik zawngah tidai paih sehla a hmui tla khanah khan in an ra hmui ih, cutivek te ih kiau khal a theih thotho. Mai thaw ti dandan te ih kiau a si mei. Awle, olsam te ih nan thiam ṭheh ciomi si khal sehla, thazaang peknak ah hmangin video a cem tiang in rak thlir saktu nan zate parah siseh, follow, like le share-nak te thawn thazaang in pe ih in rak bawmtu nan zate parah ka lungawi, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.